Скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ сӕ райсом ӕнӕмӕнг райдайынц физкультурон фӕлтӕрӕнтӕй. Чи кабинеты, чи та тыргъты музыкӕмӕ иуӕй йӕхи ирхӕфсы, иннӕмӕй та йе нӕниздзинад фидардӕр кӕны. Уыимӕ ма фӕлтӕрӕнтӕ пайда сты ахуырты ахуыры размӕ уӕнгрог суӕвынӕн. Уымӕн сты ӕххуыс, уымӕн сын ӕххуыс сты сӕрмагонд проект «Заряжайся»-йы цыбыр видеоӕрмӕджытӕ. Архайынц дзы цӕгатирыстойнаг спортсментӕ. Проекты разамонӕг у Дзӕуджыхъӕуы 42-ӕм скъолайы ахуырдзау Хуыгаты Дианӕ. Именитые спортсмены вместе с нами выполняют зарядку. Наше здоровье, она придает нам бодрость, она придает нам силы, энергию, и мы все бываем заряженными. Никто не прогуливает, потому что всем нравится ходить на физру, укреплять здоровье. Разминка, как и в мое время, в советское, то есть она всегда важна. Очень много вариантов разминки, как в зале, так и вне зала. Вот. Ну, мы успеваем 5-7 база, базовая разминка, 5-7 минут, что дается. Вот, к сожалению, урок только 40 минут, и мы, нам приходится успевать и овладеть уроком.